Si Gedang teh ya. Aya si Kina teh laleutik kita harideung gitu tah. Eta di daharna amis pisan nya. Eh, ngomongin apa tuh? Gedang kok amis? Gedang apa iwak? Oh, ya gua pernah juga, cuma waktu itu pas emak gua nyuci bawal itu kan. Emang kena ini yang jadi amis banget baunya pas gua tek. Buset, amis. Gedang apa iwak ngomongin? Oke, Mas Saiful. Nah, iki lho kebunku. Lihat kebunku penuh dengan daun. Ngono Mas, ngomong-ngomong soal tanduran iki yo. Tanduran kuwi, nah iki kaya ngene iki jenenge tanduran hidroponik. Nah, hidroponik itu mergo apa jenenge? Enek banyune, nganggo banyu. Ora nganggo lemah ngene tapi nganggo banyu. Nah, ngomong-ngomong tanduran. Tanduran nek sehat aja dipanen sik. Atos ningalian tah tadi ge. Jadi hejo naon segala macem. Makana lamun tos ditinggalian kitu nya abdi mah bade uih deui we gitu. Dikandani lho, nek atos aja dipanen sik malah lunga piye toh? Nya atos tatangkalan tos ditinggali ku abdi tos harejo sadayana nya abdi tos we uih ayeuna mah. Ah, lu lagi nyari penyakit aja, tinggal ikutin aja. Tos. Dah. Iya, tapi nek diomongi aja terus lunga. Nek atos yo ditunggu sampuke toh. Nya atos diantosan terus ditinggal. Hah? Kan udah tadi. Tos. Iya Mas, diteni sampuke. Atos atuh ah. Atos yo aja lunga neng kene wae enteni sampuke. Atos teh udah. Atos ki keras. Atos teh udah. Keras. Udah. Keras. Udah. Keras. Udah. Diomongin ngeyel keras itu. Udah. Keras. Udah. Nih yang keras nih. Ayo tos. Udah. Lanjut. Keras. Udah. Tenang. Nya ngomongkeun masalah pertanian mah, saya ieu nya di rumah ayeuna teh keur melak gedang. Ah, gedangna warna hejo, terus tangkalna teh rada tinggi gitu tah. Tak. Nek gedang warna ijo berarti rong mateng. Iya. Kalau di tempat saya mah ya, itu biasanya kan ya, ini dia segini nih. Ya kan, emang rada gede gitu. Yang penting tergantung kulitnya. Kalau lu pakai kulit bandot, bojok kuatnya bukan betak begitu. Gedang di urang mah ayeuna geus garede, terus warna jerona teh oren. Weh, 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 weh. Gedang kok oren lho. Gedang iki kulite warnane kuning, jerone putih. Ono macam-macam gedang Ambon, gedang kepok, gedang rojo, macam-macam. Oh, yang itu biasa buat gampang kerombong. Emang warna-warni, ada hijau, ada ini. Cuman kalau biasa buat marawis, coklat. Coklat. Weh, tak, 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 begitu. Di urang mah ya si gedang teh ya. Aya si Kina teh laleutik kita harideung gitu tah. Eta di daharna amis pisan nya. Eh, ngomongin apa tuh? Gedang kok amis? Gedang apa iwak? Oh, ya, gua pernah juga. Cuma waktu itu pas emak gua nyuci bawal itu kan. Emang kena ini yang jadi amis banget baunya pas gua tek. Buset, amis. Gedang apa iwak ngomongin? Gedang gedang teh jadi rasana ieu sagede kieu ya lamun dipotong set. Nah, eta teh bisa jadi segitiga gitu, terus aya sikina dimakan, diseset gitu tah. Dek, tah rasana teh amis pisan. Kegedean, Aslina. kegedean gedang itu paling cuma segini nih. Gedenya segini, panjang, dawa, melengkung, dibuka seret, seret, Lo kagak bisa lah, dia makan kulit nangka tuh, karena pakai kulit mahoni tuh, ininya kagak bisa dikelet. Kalau kulit bedugnya itu bisa dikelet tuh emang. Itu kadang-kadang ya sebulan lah, suka jebol mulu. Ari gedang teh pepaya. 咱是讲啥物话去过来时？踮讲话，踮讲啊，踮骂，踮讲啥物屎？看拢无穿 masker cekak-cekak啊，kan tiap orang怎样？ Oh, Covid makin menyebar ah. oh pakai ini, Oh. pakai daster cekot-cekot. Oh, ini kali pengen Masker. Oh, pengen kue lemper. Iya. Oh, dia. Oh iya. Suka kungfu master ya? Kamu orang Hanya. Oh, ini master. Masker. Iya. Eh, teng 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 teng. Yang bengkoang, ah. Teng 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 teng. Ya, kayak Nggak ada tank di sini, nggak ada tinju. tank. Tang, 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 tang. Teng, teng, teng. Teng, teng, teng. Oke. covid人按呢济啊人著呀。莫上摆咱无穿 masker 人著去啊，知无？系啊。哎，咱个无钱买 masker，我予咱 masker 來。這个咱這个穿个按呢，你穿个按呢啊。 Oh. 係去耳啊，穿係去鼻孔，也孔孔，這个這个。 Oh. Kue 我的朋友 tiaw. Kue tiaw. Barusan dia ngomongnya pakai tihang katanya. Iya tiang. Masa pakai tiang? 莫叫来当，佮我穿當今。你 Nih, Oh, nih, 你 nih, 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 nih. nih, nih buat lu. Nih. 無共去目睭去。 Kue, kue, kibaciu, eh. Ah, Kibaciu. Kibaciu. Nah, hah? Kici, Kici. kici. 穿啊。 Ya, Ya teh ampuk. Ini, oh, ini diempok, diempok. Diempok, Oh, ini iya. diempok, Ah. tekan diempok. Ya. Dah. Ah, dah. Ya, 莫夹動啊ya. ya. 夾開啊。 Ah, 講啊講啊講啊。 kok nggak? 較jaga jarak ampuk. Oh. 莫緊緊，莫緊緊，莫緊緊。 Mekingin. Makingkin. Itu mengkang. Itu mengkang. Ya, Let me get transfer. Iya. Eh, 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 cek masker. Iya. Sese, hah, enak pisan nya dikasih masker terus mau ditransfer kita. Itu soal. Wali, Bruce Lee, Kong Lee. Ting tong sop top cia. Tarang tang tang tung tang. Teng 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 teng. Kuat. Ciao. Ah, ciao ciao pang pong. Pang pong pang pong pang pong. Lu jadi apa? Yang tadi, yang tadinya. Ah, Tetap jaga kesehatan, jangan lupa 3M. Mencuci tangan. Menjaga jarak, Dan memakai masker. Yeay!